Nadaig ken na usaksak imat ko tay mangten ray-ray ito'y puso ang malmalday siya kay bitoy amang liweng-liweng ititay at ni tangatang no siyak mantay inkang siliwen na atap abituin di mo pagigwain. Nadaig ken na usaksak limat ko tay mangkit ray-ray ito'y puso ang malmalday siya ay bituin amang liweng-liweng ititay at ni tangatang no siyak mantay inkang siliwen na atap abituin di mo pagigwain. Anay, anay to'y puso anay, anay to'y rikna bulit mutsik na gabay ket ipatay kunsan anay, anay to'y puso anay, anay to'y rikna bulit mutsik na gabay